Pour l'aioli, j'ai trouvé des filets de dorade. Je vais les faire mariner dans le citron avec de la sauce gnocchi. Ouais. Mm. Voilà. Là, du coup, on voit bien le plat et tout. Ah, ne regarde pas, mais voilà. Attends, je pose des questions. Sinon tu prends la caméra. Petit problème technique. On revient à nos moutons. Donc là je fais une sorte de tartare de poisson. On lève les arêtes qui restent. Pas de pince à plier. Si. Si, Ouais mais bon. il suffit de les agacer. Ouais. Mon poisson, mes citrons bio, évidemment, du jardin, Tout est du jardin. du mami.
peu de sauce soja qui va un petit peu saler la marinade et relever un petit peu. Maintenant au frais. Bon, ça va mon amour? Ça avance? Alors, ce qui est bon dans l'aioli, c'est la mayonnaise à l'ail, ça tout le monde le sait. Donc moi, à ma façon, je vais la revisiter, je vais la faire au siphon. Voilà. Donc en fait, j'ai de l'huile, de la moutarde, des œufs, et surtout que j'ai pris un peu de crème et j'ai mis de l'ail infusé dedans depuis, on va dire, 1 heure au frigo. Voilà. Donc, donc un jaune d'œuf. Hop. Une cuillère de moutarde. Sel. Poivre. Voilà. Et là, je mets ma crème avec l'ail. Et là, je mélange. Hop. Je vais remettre une gousse d'ail pour que ce soit bien aillé. Moi j'aime bien quand c'est aillé.
voilà, au frais 2 heures. Et maintenant, je coupe mes légumes. Alors, je vais couper petit, comme on va faire des verrines. Et que c'est pour du street food, donc c'est censé manger debout dans la rue. C'est beaucoup plus pratique. Ça va mon amour? Donc là, t'envoies les pommes de terre en dernier. Ouais. Par ordre de cuisson. C'est bien. Si, la betterave. Oui, après la betterave. La betterave, ça cuit vite aussi. Ah, ouais. Comme le navet. J'ai pas mis les œufs, je vais mettre après. Hein? Un gros saladier. Et voilà. Donc là, on a fait cuire les légumes. Voilà. Avec l'œuf. L'aioli au frais. Il n'y a plus qu'à attendre pour dresser. Voilà. Alors, mon amour, tu nous fais les briouettes Eh oui. avec Là, les Donc là, olives. avec les olives noires. Elles sont belles ces olives. Ouais, ils sont
Là, je suis en train de les dénoyauter. D'accord. Pourquoi tu les as pas prises sans les noyaux? Parce que c'est mieux avec les noyaux, je vais chez le paysan. Voilà. Ouais, et les briouettes, ça vient d'où ça, les briouettes? Eh oui. Eh oui, parce qu'on est allé au Maroc au mois de mai. Et oui, Et on a appris à faire les briouettes. et ouais, dans le Voilà. Riyad, là où on était, mon mari a pris un cours de cuisine Voilà. et il a appris, et après il m'a appris aussi. Voilà. Et mon père, il les fait aussi. Ça vient aussi de ça. Voilà. Donc on a notre aioli qui cuit et les briouettes qui se préparent. Voilà. Bon, tu nous fais une tapenade? Non. Et tu sais que t'es mieux doué que moi hein, pour faire, pour couper les légumes et tout. Ouais, mais t'es forte aussi. Maintenant. Et le but c'est que ça soit bon au final et que ça soit Eh joli. oui, eh oui. Voilà. L'œuf est cuit. Donc là je suis en train de couper le fromage de chèvre. Je vais mélanger avec les olives. Et puis quand je fais la cuisine, j'adore écouter la musique. Et que ça. Voilà. Maintenant, je vais le mettre dans le saladier. Je me lave les mains. Là, je vais mettre de l'huile d'olive. Un peu de poivre. Je vais mélanger tout ça avec les mains. C'est une sensation, bon, ça. c'est énorme. C'est trop bon, ça détend. Moi qui est stressée, ça fait du bien. C'est bon. Voilà. Donc là, je suis en train d'enrouler ma feuille de briques. Pour les briouettes. Une fois que je l'ai enroulé, je vais couper de chaque côté. Voilà. Une fois que j'ai coupé de chaque côté, je les mets de côté. Et là, je dois couper en trois. Ouais, c'est trop simple. Et maintenant, je vais mettre ma farce dans ma feuille de brique que je vais enrouler. Technique, hein. Technique, technique. Ça y est, je suis perturbée, j'ai pas l'habitude de filmer. Toi, l'actrice née. Mais je vais y arriver. Ça y est, c'est bon. Ça y est, t'as le coup. Ça y est. Bien, c'est sûr. Ouais. Magnifique. Magnifique. Et là, C'est quoi ça? je vais mettre un peu d'eau et de farine dessus, là. Ça, c'est l'astuce de la marocaine des Saouira. C'est tu mélanges un peu d'eau et de farine et ça permet de coller ta feuille de brique. Voilà. C'est beau, comme à la maison. Donc ça y est, ils sont cuits. Là dedans. Vraiment joli. Hein?
Alors ça, j'ai toujours adoré ça. Je l'ai hérité de ma grand-mère qui est décédée. C'était une très bonne cuisinière. Et du coup, je l'ai récupéré parce que gamin, c'était un truc qui me fascinait. Ce coup, c'est pas un peu débile, mais comme ça. Voilà, on est mis au pied dur. Et voilà, on le mélange à mes légumes. Et après, il ne restera plus qu'à récupérer le poisson, dresser, et on sera nickel. Allez, Oui, là. ça y est. Là, je suis en train de faire chauffer l'huile. Pour pouvoir mettre. Dans une belle poêle. Ouais, on va faire. On a la chance d'avoir du bon matériel. N'aie pas peur, mon amour, rajoute. Se régaler. Donc là, tu les épluches. Je les épluche et après je les passe à la centrifugeuse pour faire du jus de betterave, tout simplement. En fait, le jus de betterave c'est très sucré, c'est excellent. Le Maroc ils boivent ça comme un jus de fruits traditionnel, comme nous on pourrait boire un jus d'orange. C'est très bon.
Ciao.